Ine dzina langa ndilemere Ishani. Ndine chairlady wa Mtendere Kwaya. Ndipo kwaya yathu tinayamba 2016. Koma ndikuthokoza kwakukulu kwa anthu amene amatilimbikitsa kutipanga support makamaka kwa abambo amene ali apatroni athu Mr. Nkhoma Selengu. Mulungu awadalitse. Agwira ntchito yotamandika. Ndipo musapoti imeneyi sikuti analimo okha. Tiliso ndi amatroni athu Mrs. Mwaza amene ali Clara Nyoni nawonso agwira ntchito yotamandika. Ndipo amene amatitsogolera muzambiri director wathu ndi Mike T. Mohango. Tomuthokozaso koposa. Mulungu adzadalitsa amene. Ndambiri amene atipanga support poti pano ineyo mayina awo onse siningathe kuakwaniritsa. Koma Yehova wakhanda amene akudziwa. Muzonsezo ine ndikuyamika koposa kuti kuliso makwaya ena mwina mipingo ya anzathu nawonso alimbikire ifenso timadziwa kuti tingafike apa. Koma tsiku ndi nthawi muzonsezo amadziwa ndi Mulungu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Dzina langa ndine Clara Nyoni, Mrs. Mwanza. Nkwaya ya Mtendere ndine matroni. Ndakhala nkwaya imeneyi pachiyambi mpaka kufika panopa. Nkwaya imeneyi amene tinayamba nawo abusa anali Reverend Mwetete kuti tiyambire nkwaya imeneyi. Achiwiri anali Joshua Nyanguma. Amene amalizisa abusa kuti paka kufika pa mapeto apapa ndi Reverend Moyo. Ndiye kwa imeneyi tinganene kuti takhala ndi azibusa atatu kufika panopa. Azibusa amene wathokoza kwambiri pa support imene amatipasa. Sana tisiye tokhayi. Tikapempha kumpingo amatithangatira. Komanso ena amene tikuwathokoza kwambiri ndi session office. Imene nthawi zonse tikakhala zochitika za kwaya yathu imeneyi iwo amatithangatira. Amachita support mzambiri financially ngakhale spiritually amatipanga support. Anthu ena amene atithandizaso kwambiri kuti tifike pamenepa ndi Mr. Musugwa, Mr. Mwambiro, Mr. Mwanza, apatroni athu Distoni Nkhoma. Nawonso osewa atisapota kwambiri pakwaya yathu imeneyi. Moti kuti tifike pamenepa ndi chifukwa cha support ya anthu ambiri ena oti sitingakwanisi kutchula amene amatithandizira tikakhala ndi ma activity. Amatipasa mwina chuma ngakhale kutilimbikitsa kuti satani tisafoke. Ndiye kufika pamenepa ifeyo ngati Mtendere Kwaya komanso ngati mtsogoleri wa Mtendere Kwaya matroni ndikuyamika kwambiri Ambuye chifukwa si ife ya anthu koma zatenga chisomo cha Ambuye kuti mpaka tifike kumaliza kujambula DVD. Dzina langa ndine Elise Zimba, choir mistress wa Mtendere Kwaya. Mutu wa chimbale chathu ulendo wa Chikristu. Choyamba ndithokoze kwa Kester Nkhoma mwini wake malo ano. Ndithokozeso kwa Mr. Phakati. Ndithokozeso kwa Mr. Msuku. Ndithokozeso kwa Mr. Kondowe. Ndi wonse ambiri sindingakwanise kuwatchula. Ndi support imene akutipanga apitirizebe kutipanga support. Kuthokoza chifukwa choti mpingo utitaniso kutipanga support. Ndipo amene ali mu mpingo apitirizeso kutipanga support. Mr. Pin, Mr. Tomoka, Mr. Nyirenda ndi ambiri. Kamsisia ndi ambiri Magifuni. Mungu adalitse.
pamene akuonera apapa apitirize kutithandiza kutipanga sapoti kuti tikazajambula china tikhale tili ndi kangachepe. Zikomo, Mulungu akudalitseni nonse.